Lena. Dalabar kau kualia, dalabar kau hateten. Oh, la fiarhau. Makohin loron hau dok, makohin loron haketak malu. Lali kau di malam, buat bebe hau hatete, oh la fiar hau. Kanebe mesak furak deit maybe hauladun rona oinsa audensi tamutu fila fale tiak oke mai tarona musika spesiali datang sitanya bainaka honya titlu Anita. Obrigado muito por ser roto telespectadores na mazinha estúdio Roxalo da TV Samuto Kemi hora senelaran e o programa Pro Memória. Saat itu ku berjalan sendiri dan terlihat olehku seorang gadis cantik. Dia memanggil namaku sambil tersenyum kepadaku. Tak kusangka-sangka dialah bekas kasihku dulu. Oh Anita, janganlah kau rayuku lagi. Semuanya takkan berarti bagi diriku. Oh Anita, janganlah kau rayuku lagi. Bebaskanlah diriku dari belenggu cintamu. Dulu aku sayang padamu, ku curahkan semua cintaku yang tulus dan suci. Namun selalu kau mempermainkan diriku ini. Tapi kini kau datang lagi mengharapkan cintaku. Oh
semuanya takkan berarti bagi diriku. Oh Anita, janganlah kau rayuku lagi. Bebaskanlah diriku dari belenggu cintamu. Obrigado por estar no estúdio, nossos telespectadores, para a memória de MTV. Cadê minha dança? Dia aqui dani maka música Anita e Aurora e dani outro este vitual tambak belung ida narang Anita e clear nunca soru. Nunca soru. Iya. Iya memoria rumah garing. Ai musik kita hanu. Motor kemarin malur langsung. Lah yang motor kata oh bibi sirem dana balik. Kita listrar ibu. Oke. Oh yang belung Claudino dia yang hakar kata musik buat tidak nabe masa lalu. Emang emang berlalu. Biarlah berlalu. Biarlah berlalu. Iya. Agar hari bawain vali. Iya. Masa lalu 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 apa mas? Ini lah nih. Ini problem mungkin ini. Ini ya, tamu tuh kali ho, mau ini tuh mata soal ini ya, musika filmai. Ozu. Terima kasih. Dança, bel dança. Fila, fila mai ba. How se na fatino. Fatino Ulu kadat maktuiro Toiku soha kotu domine doben Aula hirus lalaran moras doben Fila maiba Fatino Ulu konet maktuiro Toiku soha kotu domine doben Hala hirus lalaran moras doben Fila maiba Patino
Au se hena fatinu ser uma dança tiana gosta música né vai me ser uma posso ir dançar na areia vai ir dançar em minha rua a mim não mas lá dia quando ligamos te abre tudo ok monito ohing monito ohing monito anima tena com música lobo que dia monito bela rola te fatin agora a minha cara catu fatin rola hirama catu conta história itu ang ho monito para atu história satu kata satu dolar bele oke unsa mang ni sentimento kuno mahira kanta fila fali musika tuang musika iha larang tristi iha larang solok tristi tamba idari maena kala amni tempo ide ma dihne ka tamba ho bahasa ka masa jaya ni liona nebe mosu tien artista fonsen be magdiak nebe quando imi bolu flamai he programa pro memoria per depois how relembra fal musica ser ulo hal hal sucessos hal hal naran populare mot kunyes anitu matus oh lor naran anitu matus mura fal ba memi ah ne tamba itenia pasado itenia masala lon mo sai hane sam base fundamental para hodi ita hari itenia carreira ba oine bel sai forti nebe contenti tristi tu tamba tempo la tena tempo la oke awin sa mau nini hare kona ba musika sira nebe maka gora moderno compara ho musika antiga set musika ne ho itenia ke musika ne evolusan musika ne transformasan musika ne mudansa nebe musika nebe amni tempo ne uluke ma ho bahasa ke bolusan lagu cengen pop cengen pop cengen ir pues mas ho situação ni de uluk ne musika serna kona agora mas kona mas so ke situação muda transformação musika ne depois de musu te bat industrialização ba musika e mundo toma musika musu warna oi oi karakter oi oi lilihan se jovem ser barak e situação balu ser gosta mas situação balu musika ne ser como be adapta lo tene tecnologia de fun ser atento ir be progresso musika ni enta sana ma acontece musika ni mosu bat oi ne be ita hera ka tak musika ulu kam ni ane ne ita fokus los be ida agora la escolha pilihan barak los sim mam musika ne be oi mam kanta ni estoy era tigo lo sorry trigada dua lawan satu itu ama la anggap nya la ida ya anggap mana trigada sim musika ne be oi mam kanta ni estoy tempo pasar no esa Ay, culio con la historia en el matelio. ¡Hazune! Y me vamos a pasar lima, ¿no te va? Y en memoria, ¿no te va a dejar lujo? Hija, música para que hau hakerek, ne, y her la sound, hau hau ni a moris lor lorong. Entonces, hans con, por ejemplo, música lena, o ser si luk tank, sirve culio con la ba. Moras cane né música na bem acontece e moris bem e depois a foto música de você havia passado para tal e
lefuan ho melodia para depois forma música. E a música balca ho halet ni lefuan colega ser mahal ni melodia. E a música balca completo. Nebe, essa música hoje nina mulata ne, se makalo nina melodia ho arrangement ne, Blas Pereira ho Alo Pereira matevian, sinar matevian ho tam. Sim. Nebe serius ho motuko. E ma bole kolaborasi entre artista ho compositor ne makne. E nebe música na barak ne kule kono ba amne. Mia kok bawa mia bawa barak ne. Berarti ada milih hau. Ozo. Nebe música uluk ne normalmente compositor ga pencipta lagu ni sir hal música ne kuliah kono barre dilade o sir mak center rasik o sir hare ema rumah sir ni ambiente o lingkungan ne entah sir fort dibuat ne hal música. Oke, kari eh okazi yang dene mau bele fomos mensaging o le fomo motivasan rumah baita ne artista Timor Leste sira para tu bele motiva di tansi. Obrigado Timor Leste ita hare potensi música ne barak so ke atensaun makladau kia principalmente tino governo sira o kare dengkat música ne importante. Então, asa ami ulu kami komesa amne karere to agora ne, lai emera mediang o dudu ani tumatus baga, dudu Tony Pereira baga, kolega siru ulu kena pama, ami bokan rasi. Joven sir barak han siru wang fuendak toka ne, ni toka diak lah limar, mungkin sir selu ke toka dor kantor diak, so ke oportunidade ni mak ladau iha. Então, sir ma kontese, sir barak mas nam kare lan sene, hasa man limbe, hang hare ma duni bahala nam kare. Nebe, ami hanoi ne katak mensajen ba joven sir rekat ime labele be lakon esperansa diang katakai. Musika ne ita kanta tam mita gosta música né também expressa e tem sentimento e tem não e tem a cara que tem direito quando eu vou ter não mita gosta la gosta triste contente nebe se música né a cara que nessa se quedar be apenas dia que tu hobby de anda canta se quedar hobby se a cara sai nessa provisão mas ao só o serviço se ele quando focus los be música nebe imi que tá paga pata semana que tá lá com esperança de que tá abembro se oportunidade barco ba imi focus na fata em disciplina imi tem que ir a concentração um dia para depois imi abembro bel sai artista nebe mag dia para depois foti na sound e nara e ta foto ninha orgulho que lhe família. Agradece te debes ba mamu nitu nini. La agradecemos la butida. E non hemos espera kata bel suceso li tang iha carreira. Si, suceso tina lima tang ha simono asa in 2012. Depois sa hebalo mai hau. Ya mana ni 10 ni 10 ha kala 30. Ya. Oke, espera kata kli husi presensa husi mani tomatos nia ita bele promo bel yutang musikas antigus iha ita nira. Obrigado, Barak. Sim, hengkata kli husi programa pro memori. Si la midar lo zam, hene midar. Hame midar lo. Li husi programa nebe maka iha programa pro memoria suit olis belun sira bele promo bel yutang ita bot sirenya talenta liliu iha area musika. Eta kuliah-kuliah mabe hawa kare kita tu asisti tang musika fura kida husi. Asih ya kak? Bainaka. Oh, si. Ho, niatit lu Lalika Kole. Oh, iya, uruk Lalika Kole tambah setu rahmatik ke umar dit per level kole. Level kole. Oke, dan ini hau ursi saya kolaborasi ho hau nia kolega Sales amne rua. Ne jera saun ne dekada 90 ninia. Sernen 90 ninia, uluk sertuir konkursu ida ni. Kan tadi aktif dia besok ya, hasil ini dia. Oportunidade barak makladau kia belabel kamar terdauk berpotensi-potensi sesir. Oke. Telah sebetulnya si telah senti, mai beto na rohan baita ni atividade. Temani hau Yana Dias, hamu tukah ni belong. Hau Claudino Cabral. Nomos hau Carla. E adios. Bye bye, love you. Sales. La koi hare tan onia oi, o hare hau la foli la lai. O ho di se lu kalu liu ha, la li ka kole, hau baru kona, o ke ta jura. Tano loteros da la baracona La lica colen Hau barucona O que te ajudan
tá no Lauteiros da La Baracona. Ohim kalan hau bado lakoi hareta nonia oi ohare hau la folin la lai oho di selu kalo liu hau amor la li ka kolen hau baron kona oke ta jura tano hoteros da la baracona la li Kakolen, hau barukona, oketa jura, tano hoteros da la baracona. Aban hadok iha fatin selu hodi haluha onia halo halo keta hanoi hose fila fali ho o amor isterus bebe lali kakolen hau barukona oketa jura tano hoteros da la baracona la li kakolen hau barukona oketa jura tano hoteros da la baracona. Obrigado. Obrigado. Anse atau obrigado wain ba cliente sirnebe completa te ona registração no re-registração ba cartão sim pré-pago e a fulan hira kliuba a foi halau evolução ba progresso serviço ne anse nota kata se ia 40% clientes se dago bela hakat ba loja operadores sirania atu completa re-registração ba sirania cartão sim pré-pago tão ba dificuldade ruma di liuba cliente sirenebe hela ia area rurais nia. Hodi mune e Conselho Administração ANC nia decidiu ona atau extende loro ikus liuba pre-registração cliente existente nia da ia loro 29 julho 2018. Ne katak ia 30 julho 2018 cartão sim pré-pago nebe la completa pre-registração hodi documentos anesan cartão eleitoral cabelhete identidade ba cidadão nacional no passaporte ba cidadão estrangeiro se retam de ligação permanente. Mai itahamutuk assegura sistema informação telecomunicação nação minha. Obrigado. Bolseiro Timoroan tolo nulo arranca ba China, hodi continua estudo.
orta visita prisioneiro Sira Iha Bekora. Ematus Racing hala protesto em México hode exige justiça be estudante hat no recintolo nebelaco. Bem-vindo mais Jornal Nacional. Timoroan hamutuk na Lima nulu nebe hetam bolso estudo husi ex-presidente da República Taormata Gruak e a quarta semana ne na tolu nulu arranca ba China. Sento que Shrepruak nebe funda husi ex-presidente República Taormatan Ruak, serviço hamutu com Ministério Educação, hori oferece bolso estudo ba Timoroan hamutuk na Lima nulu. Timoroan na Lima nulu ne, sento que Shrepruak carrega ba nação Sina, hori continua estudo e área turismo no mecânica. Bolseiro Sira promete, banheira estudo roto se fila mais Timor, não se aplica experiência nebeheta durante estudo. How fear, kata Sira se continua for na fatin, a tamibe continua a minha estudo, a nessa a estatu com as duas e renaba. Mas bem primeiro, se até kata a mi batina nida, a nessa botericar experiência uluk telai, e depois a rela lau que renaba o insa, não a me adapta ona, mas a me bela continua fila fala a minha estudo. Ia aeroporto Comoro Dili, família Bolseiro Sira sente contente e no agradece ba Ministério Educação, tamba bele fo oportunidade ba Timoroan Sira hori ba escola ia liur. Pansa inamo, contente, orgulho, ba buat bebe estado Fundação Sira oferece. A menina é mané, rezare de oração de, te oisa, sira filamai, belor buat dia, ba beitene raio. Governo Liusi Ministério da Educação facilitar na minha uaman ba emnera estuda emnera ba aprende tan sirne atu aumenta ta sirne capacidade no sirne talento nebe que sirei. Entretanto, total Borselo nebe hetan bolso estudo husi sento que seri pruak hamutuk na Lima nulu composto husi mane ruanulu resin Lima no feto ruanulu resin Lima. Bolseiro hirak ne na ruanulu arranca one primeira fase e a loron sia fulan dezembro tinang ne. Bolseiro hirak ne encarregado e a faculdade ruahanesan, faculdade mecânica no turismo. Felizita Borges, Zaimi dos Santos, Ziamen. Ora sinedão e a residência Farol Dili, primeiro-ministro Mariel Katiri celebra Natal Hamutu com o jornalista Timoroan Sira, nomos jornalista Rússia Agência Noticiosa Rússia Elior. Informação completa, ora sinedão e o Nafatin celebração jornalista Gemen Maia Guzmão. Maia, bela rato e tabot nia reportagem. Dia boa noite, telespectadores. Da Downey Hau e a residência primeiro-ministro Farol Dili. A o objetivo é que participa, festeja Natal Hamutu, que oferece Rússia a CFI governo e a jornalista Timoroan Sira. Incluímos a jornalista internacional, que representa Rússia Luja. Ato tem, é claro, lutam com a sentir Rússia festeja Natal Hamutu, que é a nossa CFI governo, primeiro-ministro. Primeiro-ministro Maria Alcatiri. Sim, excelência, bele explique então como vai sentir o seu Natal Hamutu que vai ser o seu Itabot e a jornalista Timoroan Sira. De jornalismo, mídia, democrático. E sempre o condete tem que ir a interação com a mídia para termos participação mídia, a tolura política, até explica se não é objetivo, se é o que é. Portanto, mídia é importante também para a sociedade democrática. Sim, excelência, o Itania Hareba, contribuição mídia, a Lihusi, cobertura, Loloro, a relação da Daune, Itania Estado, a Soruela, a conflito, a Itania Ilaram, o Insa. O não é esforço bom dos mídia, Rototo. A tu for cobertura, a tu lori mensagem para o povo toma. Esforço né, então todo tem que louva. Dala barak informação uma que lá circula de dia e dala barak ser informação lá o sala tia. Vamos tem que reconhecer e todo tem que ia para a democracia.
integras a tu nino nisse buca esforço toma para a tu valor a tu regulamento da mídia social. Sim, e custou uma mensagem para jornalista timorense. Na fatin halo e dira ni serviço acompanha o processo toma na fatin mosco halo me da comunicação social e da que responsável para bela ajuda o povo né a tu realmente tam passo a estabilidade e também bela da reconhece que o povo no maduro teves povo né agora a tudo ana que ni la coita ona conflito e como e também tem que acompanha o processo dele. Sim, excelência, obrigado ba e tenha tempo. Obrigado. Dia telespectadores ira ne maka entrevista telespectadores participa i Natal Hamutu Gidene participa mo susi jornalista Timoroan sira incluimos jornalista internasional nebe maka Husi Luzenian participa mo susi membro conselho imprensa media nine nunemo jornalista nasional tamane maka atu hatene sentimento Husi jornalista Timoroan sira ihana hanasori jornalista senior feito ida binara Rosa Garcia firma iba acompanha mutuk deklarasaun sim nudar feito o instante sentimento por envolve ang inclina ang iha jornalista sim obrigado barak ba tempo how hili dalang ida hanasa jornalista laos tamba feito o mane me bene hanasa hanu kasa desde o Luqueiras, eu gosto de pensar a tu sai mensageiro ba Emma Sirselo e Liliu pensar sai tilung ibu ba Emma Sir nebe malahelia. Sim. Ita tene kata jornalista anesa mos a serviço nebe matodang ita ansa feto ida. Ita esforço an hori sai jornalista ne o sentimento ne dia kaisa. Sim, primeiro ita how my si familia nebe ma comprende te, besi lui how agora cabe nai. Hani lain hani familia comprende te, besi hani tempo. Tamba hira ita hili dalang ansa jornalista, dalang profesional. Ita lahareba tempo. Ita depende situação saída nem moço de repente. Ni lahareba horas, lahareba tempo, lahareba uma condição. How cara experiência 2006, how sei ia grávida, ia no afeto. Mas how tem que tumba halo serviço. E ida ne tamba tuntuta, né? Exigência, husi público, liliu é uma ba jornal cari, ha serviço jornal, é uma leitores, ba televisão cari, é uma hare nai, nomos rádio cari rona nai, sira hakara, sira la interesse de ofeto ka humane, sira interesse kata oni produto ne tem que ser sai lor ba sira. E dane, mai hau tamba primeiro hani família ne bema que compreende e sira ajuda hau. E ba hau, ne la sai desafia ida. Sentimento ita botnya de maka participa ia festeza Natal mutuk ne be maka ofereso si primeiro ministro. Si situação ainda ne tende ser continua. Tamba banhira e ma ia lia Indonesia, ho empresta lia Indonesia dia takenal mak tak saya. Quando ita la conhece malu, ita re malu ni hanisa inimigo. Mas be ita tem que ser se situação hanisa ne halu ita conhece malu liu. Maneira de comunicação. Haureba situação ia itenia, ia situação saída de comunicação ne importante. Então banhira ita la laburas maneira comunicação desentendimento nem magbel hamoso situação problema o em reto sim mana no dar genio jornalista senhor ida bel husi kela mensagem ba jornalista tom sim ba jornalista liliu bahani alen sira how bel sai being nomos inamba imi hoto quando ele dá a lança jornalista né lá os tambela serviço e a tu ser jornalista lá os tamba salário mas bem tem que ser considera que o serviço né nessa vocação ida quando nia nessa uma vocação onia missão onia pangila ou se sente ou menikmati ou sente o serviço né a vontade lá a pressão não lá a botar importante mané ou tem que independente que tá o hambri que é claro mas bem ou tem que neutro né La bela neutro kata o tem que ser hare liu basira bit like liang la iha eh neutro ho independente la nesa jadi o la bela neutro o tem que ser ba liu sira ne ba bit like ita iha tamba ema sira ne ba la hel liang obrigado sim obrigada ba ita nia presença dia telespectador sira o ita rona declaração musi primeiro ministro Mariel Katiri unemos jornalista senior ida foi liu ba Rosa Garcia tamba ne husi recinto husi residencia sefi governo Mariel Katiri ita filah ikas ba studio central bebora dini obrigada Maya. Dia telespectador ida nemak reportase husi Maya Gusmao itu kontinuasi informasi selok. Atu prevene moras durante ia sala, polícia munisipi di Liharuka de Tidusira halo limpeza hodiamos aula sela. Ema Sirenebe deteng hela iha sela polisi munisipu dili hamutuk nansan lulu resin rua kuarta fera semana ne halo limpeza iha sela laran.
ação limpeza né halau ato prevene de tiro sira husi moras liliu moras malaria no diarreia né be sempre acontece durante tempo udan sernai sanu sernai sanu risin rene be deteng ine sir lao santo bahanto lao rit sumeta prosesim bisiga sam de sir sumeta prosesim bisiga sam ne horas determinadas, quando se fornecem a informação completa na sessão de investigação criminal, se ela tem que cumprir as 72 horas na cela. Dentro de 72 horas na cela, se ela precisa canar, no canar, então, se ela limpeza. Limpeza e a área de detenção. Então, quando o caicoli, o doutor Atenega, quando o Udanona, sempre Suzukiya, a Itália, sempre o mundo. Nen detiru siro mimo ka kon mai siro tan siro mos kon detiru laya polisi siro mahalo on ni mo sama ami polisi ne fosilar siro mimo ka iene siro hamos be gorra tiene detiru siro iem ami fuma fuma o kanar be siro presire be minutu lima sanulu be siro bela limpeza tam contribuimos be tiene ambiente mos kon ambiente mos ne edukasaun inda ke ta kova tiene detiru siro presire cumprimenta durante se deixa a cela ou a detenção. Tur segundo comandante Pentel município de Ili, emanência no recém rua, nebe detém, ela e a cela polícia, né, envolve e a caso oi oi, hanes em violência doméstica, fan foguetes, danos simples no agravado. Napoleão Xavier, Ferdi Soares, GMN. Ex-presidente da República José Manuel Ramos Horta visita a prisão Becora, onde recebe-se condição. Entregamos apoio financeiro à festeza Tinanfon. Ex-presidente da República halau visita a prisão Becora e a quarta-feira, né? Acompanha a Rússia ministra da Justiça, Maria Angela Krashkalaun. Objetivo Rússia visita, né? A torrar direita a condição guarda no prisioneiro Sira e a prisão refere, entregamos apoio financeiro para guarda no prisioneiro Sira a to comemorar Tinanfon. Laureado Nobel da Paz Hakar Haksolo Kamutu ko prisioneiro Sira, tamba ema hirakne, la hetan liberdade hanesang ema selu. Baita ne, na be ia liberdade, la bela lua sir la be la ia liberdade. Mesmo o crime saída saída, sira se ema na fati, e nuda cidadão, nuda líder ida, ao cara que raida né, Timor-Leste né, tem que raida que respeita direitos humanos, e né, significa direitos humanos presos ali em Rotu. Que está na justiça, tem que teto, boa toto. Os factos, né, bem, acontece, facto crime, daí, né, bem, razão, né, bem, lori ema bahalo crime. Parte prisão Becoramos agradece ao laureado Nobel da Paz. Também oferece um orçamento balum, onde apoio comemoração Tinanfon e a Fatiné. Total prisioneiro Sirenebe agora da Dão e a prisão Becora. Hamutuk Atos Lima Hatnulo Recen Lima. Lolita Cabral, Elugaio, Ziamen. Prisioneiro Sira e a prisão Becora, halo surpresa ba laureado Nobel da Paz José Manuel Ramos Horta e a ninha aniversário badala nengulo Recen Walu. Surpresa ne prisioneiro Sira Hatudu Banhira Ramos Horta, halau visita ba prisão Becora e a quarta semana ne. Oportunidade ne prisioneiro Sira Daur, hodi anima atual ministro, estado ministro, conselheiro segurança nacional e a ninha aniversário badala nenulo recém walu, nebe celebra e a lorong urunulo recém nen fulan dezembro. A ONU já tomou visita de ito, foi prena vazira, afinal se dá alo vale festa e de barrao, agradece a teves, né, tudo se dia lar em dia, e a ONU mostra tudo que se reconhece a ONU serviço, apoio para se ir a LOL, para dados se ir a deito, mas para nós, diretor, sistema prisional, e se ir a todo também, serviço e né. Horas nedadão, prisioneiro Sira e a prisão Becora, rota tal Hamutuk Atos Lima Hatnul Recin Lima. Lolita Cabral, Elugaio, Ziamen.
Mas que a autoridade município obriga mais bem vendedor sira e mercado Comoro, lá corre ba mercado Manlewana Tambalaya Fatim. Tuir vendedor sira da Baracona sira cumpre a autorização, o siga autoridade município dili rodi muda ba mercado Manlewana, mais bem ikus mais sira tem que fila fali ba mercado Comoro, horazão Tambalaya Fatim no Sasan Lafolin. Tamba be iha taibesi iha iha Manlew iha. Momento neba atu ba iha neba mas Fatimak la suficiente ame atu bahutu ya neba. Sekuando sebele karik lo ke aumenta tau Fatim ame bele bahutu ya neba. Pronto. Ah, se wahir ambai anu sira pronto atu prepara Fatim iha ame atu ritur ame pronto ba. Sekuando Fatim lah ame la bele. Entretanto, o presidente da autoridade município Dili, Gaspar Soares Ateden, e a Tinan Oin, autoridade município, se aumenta a área mercado Manlewana, a Tubele Muda, vendedora Sira Rússia Mercado Comoro. E aumenta mais a vendedora Sira Rússia de Ancatal, a Sera Mercedor, a minha cara muda, mas bem a minha Fatima Glebe. Então, e aumenta mais a consegue responder a pergunta Serne e a Teta Basira. Cata baita boa Serna B, maca a Sidau Ketan, Fatim e a Mercado Manlewana. Bele utiliza lá o mercado Comoro, mas be e a parte Kotuk. Todo tempo de enquanto Fatim Iona e o mercado Manlewana, maka house vai fazer mais trabalho ter catac e trabalho ter Fatim Iona e se muda. Neste momento a município Dili há muito com a comércio e há o processo o ensaio atuaré atual tan construção balu e a mercado Manlewana. Com certeza que o serviço em coordenação vamos a DNTT. Mebe que ita to hartan terminal de ia mercado Manlewana nomos atortan construção adicional baru para ir pois ita bele coloca tanga ou bele encaixa tang entre vendedores baru nebe que o ia otete katak se o heta fatin ia mo interba vendedor sira ia mercado Comoro mos promete katak se muda wan hira ia ona espaço basira tu bele fan sasan ia mercado Manlewana Francisca Magno Lamberto da Silva Giamen. Ministério da Educação e Cultura coopera com a Universidade Nacional Timor-Leste, se for formação para professores Sirenebe, se dá o prensa requisito lei ensino básico. A lei formação nesse halao e a tinan rehu rua sanolu resiwalu no tuir plano se halao durante tinan tolu. Superintendente Educação no município de Virgílio Freitas Cabral afirma, formação ne nudar parte ida a tu prense criteria ensino básico niang. Objetivo formação ida ne realiza tamba minha política Ministério da Educação, sirvo samu tupe UNTL, para a tu bele are professor sira neve mak durante ne contratado, mebe sirne le habilitação literarene, outro ia secundária também irá nem a latuir critério a lei ensino básico nem a política Ministério da Educação cria irá nem para a bela formação bela aumenta a sua capacidade conhecimento nem bem a conaba a no ensino básico nem bem Ministério da Educação serviço a modo que a bem o entel para realizar a formação nem durante tinantolo 2018 ou 2020 depois irá bela etan diploma D3 para tuir requisito lei ensino básico nem para a no escola e a fatina Nesan Dekanu Fakultari Edukasaun Arten Humanidadi UNTL, Pedro Suarez Ateteng, wahira remata formasaun Profesor Sira Sehetan Rekonyesementu, Husi UNTL, atu prense rekizitu. Formasaun idenene, formasaun idenene bem maka spesifiku liu ba profesores em regime de contrato. Sira nebem maka seia contratados, mai be seida o prense critérios mínimo tuir lei base da educação. Tamba o tuir lei base da educação kata professor hotu no mínimo tem que ser atuhanuarin e ensino básico mas, no mínimo tem que ser baixar lato por outro lado se nene professor contratado se atina lubu kurumania laranona mas bem se nível acadêmico né secundário ela se deu prensa critérios mínimos tuir lei base da educação nini. Tuir plano formação ne se fodeit ba professor sira nebe hanoring ona iha escola mai be sidau kremata universidade Evaristo Maris Jovial da Costa ZMN. Udam boti a terça semana ne resulta inundação no sobo estrada e área Metinaro. Situação ne impede movimento transporte direção dili ho parte leste no tem que hen horas barak nilaran.
Udang bo durante oras balu nilaran hamosu inundasaun nebe sobu estrada i area Metinaru no dificulta transporte publiku di resaun di liho parte leste. Maske mosu engarafamentu, mabe motorista no pasazeru sira ho pasensia hamutu ko komunidade sira i area refere voluntariamente halau servisu atu solusiona problema ne hahuke dange oras tuku sira derto oras tuku lima loro krai. Governo bele atende nete ka situação que nessa né tamba é mabaraka tu in loro né loro bot para tu viajem ba mai preocupar o tebes ba dalang dene tala rumah sira bele ke dalang mebe sira la koi be halo dalang fong ida para mebe latu liu ami mai orang jam 4 né começa o jam 12 udah botena foi to agora udah si na fatinha lá e tarera dang dalas siat sira bia Semua hiran ini dia kan yang membeli liu halu biasa memain. Tuir observasaun ia terenu ziamen harekatak hovaleta nebe klot la konsege akumula be hovolumi bot ikus mai be sobu estrada ne. Maske nune, kompanyia nebe responsabiliza ba konstrusaun estrada ne haruka kedan loader ka eskapator hodi ateru estrada nebe monu atu fasilita transporte publiku sira bele ultrapasa i area refere. Felizita Bordes, Ferdi Suarez, ziamen. Durante feriado Natal, o Hospital Nacional Guido Valadares resiste a acidente de tráfego sendo resnihado. Tui relatório husi sala emergência Hospital Nasional Guido Valadares entre vítima na insano resihat ne na ida mate no sira selu ketan tratamento intensivo. Ho caso sira ne Luciana Celeste husu ba comunidade Leuliu Juventude di sira atu respeita código estrada ho dia segura no bele salva vida. Tene be matama e emergência Leuliu ba kona ba accidente motor yang ne iha total hamutu kube aksidenti motor yang naik lima, depois ia aksidenti karetan yang naik dua, depois ia mus aksidenti kan istang be ia mus pangkadas, ia fekadas naik ida, depois piedra, bo kata nada ida. Uja motor atau kareta permeru mai ita tengki salba itanya andi hosi uja helmen depois kalau mos kona ba joven sira tu be ho kondisaun ne be mak dia mai ita bel uja motor hanesang lanu de dia kli ita bal diskansa atau saida atuna bele prevene buat ne be mai ita laka. Entertantu, tui relatorio PNTL Municipio Dili, hahu si loron ruanul resing ato ruanul resing lima fulan Dezembru, sira resistu kareta sanul resing walu no motorizara tolul resing rua, maketan asidente trafiku, maske laya vitima ida makmate. Almeida dos Santos, Ferdi Suarez, JMN. Komando PNTL Municipio Dili resista kasu asidente trafiku lima nulu nebe akontese durante tempo Natal. Usi hatno resine tipu infrasan me iya barak lima ke kontra autoridad. Segundo comandante PNTL Municipio Dili, superintendente e assistente Euclides Belo Hateten, entre caso Hirakne, caso Walu Maksoke Ema no Sira Seluk Bakufila. E caso Hirakne, vítima na Walu Maketan Kanek Todang no Naintol Nulu Resinida Kanek Man. Portanto, accidente de mesmo que acontece em Dili, ba semana e acordo ele o toia Natal mesmo se Natal de 24 de 25 por volta da acidente se me acontece ele o de Dili e uma carreta de dia resiste a sanar sem valor Men baru kaman baru barang makaman baru mak komite aksiden tu makaman nene sanurusin baru nene bakareta e depois motor resiste moto 32 e aksiden di dalam mus embol mesin malawain resiste moto kualu Nini explicação, mas né, careta motor, barak lima motor, halai latu regras e só que malawain, resiste muito qual. Bem né, Laos 24, 25 dias, né, os que eles se semana né, dinema que resiste muito qual.
Depois, a carta governo, comete acidente na ilha, devemos que o outro acompanha para a ilha, devemos que comete acidente, e depois, condição vítima, dentro do acidente, né? Vítima era Kane Kaman, 31, e depois Kane Natone e Tora, na mão do Kualo. Além de Nep, Telmos consegue prender careta hat no motorizada Sanulo Resinen. Durante tempo natal, também usa Cano Resin. Napoleão Xavier, Aniceto Leti, ZMN. Durante tempo natal, largo lesidere na fila ba mercado no lixo fatin. Mas que direção está o mercado município de Li, bando uma negociante ambulante la belefansa san raun ka eceran iha área largo lesidere de Li, mas durante tempo natal, zemen observa katak iha área ne na fila ba mini mercado. Nunemos administração município de Li coloca uma liseiro iha fatin refere, mas be comendare nebe fansa san, inclui ser nebe visita iha área ne, continua soy fuera arbiru, ho dihalo lesidere na fila saibal fatin lisu. Sasan nebe ma komunidade faan iha area ne makanesan nu inclui sasan necessidade básico no selutan. Antes ne parte direção nacional meio ambiente taka ona aviso iha area lesidere baseba constitucion RDTL artigo nen número ne nul resen ida nebe hateten sidadan hotunye direito no dever ato protese meio ambiente. Celestina Teles, Tito Livio, ZMN. Turma Ita acompanha a notícia internacional. Encarregado Rússia estudante Hatmulo Resintolo, Nebelacon e México, fila falba Virgem Guadalupe, Rodi Russo Justiça. Ema atus resin mak acompanha encarregado sira nebelori vítima sira na imagem hori halo marsa ba basilica Guadalupe hori buka justiça. Estudante Hatnulu Resintolu ne lakon ya cidade Iguala Guerrero hafo en mosu confronto entre policía hoe masira nebe usa máscara. Primero hacer una denuncia ante la Virgen de Guadalupe de lo que ha sucedido. De lo que ha pasado, lo que les ha ocurrido, lo que ha hecho el gobierno. Saida maka itahalo ba dahuluk maka hato ba Virgen Guadalupe kona ba saida maka kontese saida maka itania gobierno haloho proceso investigación y kona ba amansira nebe lakon nia oan nebe sofre ho odamatan justicia niang taka basira. Alende idane ita husu forsa atu inang amansira bele bukatuir. No husu ba gobernu bele bukatuir paradero husi estudante Hatnulu Resintolu. Pedir fortaleza para que ellos continúen la exigencia, pero también pedir que haya sensibilidad de los gobiernos para poder dar con el paradero de los 40. Tu información husi policía, estudiante Hatnulu Resintolu ne hetan capturasan husi policía, mai bem entrega fale ba suspeito droga sira iha Guerrero. Hori oho no sunu estudante hirakne, no ikus mai soenya kresa ba mota. La Virgen de Guadalupe es la reina de México y vamos a pedirle... Virgen Guadalupe Macdura Efeto México. Itahu Subania Atunia Bele Kulia Ba Itania Governo. Hodi Fofila Itania Oansira. Tan laos justo ona durante fulan tolnu resinciania laran la Fofila Itania Oansira. A que nos entreguen nuestros hijos porque no es justo que a 39 meses no tengamos a nuestros hijos de regreso. Encarregado sira hos estudante ne buka justiça durante tinantolu ho balon, ma be sira la heta resposta hos governo. Tamba ne sira halo marsa ne hori hosu ba Virgen Guadalupe, atu fo resposta clara. Situasaun ne atraion atensaun internasional no hamonu protestu barak iha Mexico. Nuestras actividades de manera pacífica, porque mostramos ese respeto. Hanui hikas advogado Alberto Nishman ni Lorong Mate, juiz argentiano, sira hateteng advogado Nishman ni Mate hanesang asasinato ida.
Alberto Nisman, nu dar advogado ida e Argentina, nebe mate de repente e ne apartament, a foi na acusa ex-presidente Argentina, Cristina Fernandes, envolve e funo Irão no halo bomba soro centro comunitário judeu e atina rinu ida atusia si anulo resinhat. Caso con Alberto Nisman e mate, lo que fila fali, no ia decisão final, juiz Julián Ercolini hateten, ia una prova suficiente nebe haturukata, Alberto Nisman e mate ne, tama ba categoria suicida. Como siempre, estoy muy, muy nervioso, muy tenso, pero creo que tarde o temprano esto se va a resolver. ¿Voy a hablar con tu familia después de conocer el procesamiento? How nervoso, no how fear cata, la eso claro se resolve. La es, how y ne. La es tan how la ver el colegio, how ni advogado será. La es liu saída, maca agora será até ten y ne. Los, los dunes, señor. How triste. How hatene ne y tenia servicio. Diak, ne será ni problema. How la ver el confirma y de ne. How thank you bari neong ida lai. How tarde ona. How la noi hanese ne. How la tene. How la tene. Obrigado ita se colia fale. No lo sé, no lo sé. Bueno, chicos, les pido mil disculpas, no quiero. Gracias. Ya estás apuntado directamente como responsable, por lo menos como partícipe. Bueno, puede ser. Después hablamos. Dale, gracias. Alberto Nisman mate heloron sanulu resen sia fulan janeiro tinan riun rua sanulu resen lima ia ne apartamento ni laran ia distrito Puerto Madero, Buenos Aires, capital Argentina. Autoridade segurança sira hetan pistola kaliber rua nulu resen rua ia ne sorin no polisi sira lata katak Alberto Nisman mate tamba ohoan. Mai ben ia adeptus no familia sira desconfia Nisman ni mate tamba hetan oho. Antes mate Alberto Nisman halo acusação ida soro presidente Argentina Cristina Fernandes halo contacto segredo o grupo cidadão Rusi Irão neve sai suspeito ba bomba centro juiz ida o di bele hola minarai Rusi Irão. Arquivo australiano acusa Mariel Vires Pinto exposto ba tráfico droga e Malásia. Tribunal Malásia forçou horário de julgamento suspeita Maria Elvira Pinto exposto com a alegação um caso traficante de droga em Malásia. Suspeita Maria exposto com a idade de Limanulo Resinrua, Rússia e Austrália, está em capturação em aeroporto internacional Kuala Lumpur, com a droga metanfetamina com o quilograma e de roubá-lo, neve ato transporta para Melbourne e atina em Rio Rua, São Lulo Resinhat. Suspeita retan condenação a pena de morte ou acusação de traficante de droga contra a lei de droga malásia. Nação Malásia e a lei para controlar a droga. Nebebele foi pena de morte obrigatório para traficante sira. No suspeito barak maquetan a pena de morte. Durante nesse cidadão australiano em Tolu maquetan a execução de pena de morte. O estado Malásia, Hanesan, Michael Mikefield e retinan rihunda atusia senulur sin Tolu. Kevin Barlow, no Brian Chambers, e Hatina Rihunda Tusia, Walnulu Resinen. Lihusi oração Angelus, Papa Francisco Russo Basrani, Católica Sira, ato celebra Loron Santo Estevão. Ia oração Angelus, balorong Ronul Resinem fulan Dezembro, Papa Francisco Husu Basarani Sira atau celebra lorong Santo Estevão Nian, tambania mak martir badahuluk ia Igreja Katolika. Fratelli e sorelle, buongiorno. Keridu sarani mangalin sira, lorong dia. Hafoin ita celebra lorong Jesus Moris, oin lorong ita celebra Santo Estevão ni Moris. Nia mak ita ni martir badahuluk ia lalehan. Al cielo di Santo Stefano, il primo martire. Requiem aeterna donaeis Domine. Alende Igreja Katolika, Santo Estevão was rekunyese husi Igreja Ortodoksa no Angelikana. Nonia hola parte ya diakonu naing hitu nebe hanorin doktrina Jesus. Hafoing nia mate resurisaun. Ia tinang idane, Vatikanu mos husu basarani sira atu bele taumatan ba krisi entre Israel no Palestina, no tengki ia dialogu entre parte rua ho di belehetan solusaun diat. Alenene papa mos husuba emhotu atu hare Jesus iha labarik sira nebe sofre no terus tamba funu no refugiadu sira. Vendedores sira iha Inglaterra celebra Boxing Day Salesh iha Londres New York. Nenu dar tradisaun husi vendedor sira atu fo oportunidade ba emak bitlaik bele sosa sasang ho folim baratu. Tinan-tinang ihe lorong ronul resinen fulan Dezembru, loja sira e Londres, New York, fan sirne produtu no sasang sira ho folim baratu liu.
tang ne ema barak makheng lorong ne atu sosa sasang tambah ho folim baratu liu kompara ho lorong bailet entang ema barak sempre buka oportunidad di maske tengki forma durante oras rua to oras tolu. It is warm because it. Ami heng hene oras barak ona. No sira foi ngateten sira lo keloza iya oras sanulu resinde. Really prepared for this day. So we've been waiting here for. Ne vale duni. Tamba ita bele hetan sasan baratu liu. No ami heng ida ne kleur ona. No ami prepara amba lorong ne. It's actually not opening until 10:30. Maske ema barak heng, tuir peskisa tinang ne, ema barak makhalaos sirene kompras iya lorong seluk tiona. Komprador barak mos informa lorong Boxing Day laosan esan uluk tambah ema barak mak ohin lorong gostaliu sosa sasang iha internet. Ema sanulu resing horopa tradisional Natal halo natasang iha bemaliring ho di selebra natasang tradisional iha Berlin, Alemanya. Tinan-tinan mane ho feto sira ho idade oyoin hamutuk celebra Natal ho musika tradisional Natal nian iha lagua orang kese Alemanya. Hafo inkanta musika Natal sira banani hamutuk iha fisina ho temperatura malirin. Maske nu sira informa kata aktividade ne diak sira ne Saudi. Na, das was Besonderes. Und es macht halt Spaß und es macht halt nicht jeder. Diak ne sasang spesialida. No ne divertido tebes. Laos ema hutu mak halo idane. Mai be idane fresku tebes. Lor lorong dader am halo idane. Ho di bel halo ita forti liutan. Ne divertido tebes. Bang hiri ta halo idane. Ita senti diak tebes. Und das ist doch schon eine große Überwindung und das macht halt Spaß. Und wenn man es geschafft hat, dann ist es eine gute Erfüllung für einen. Maske bene malirin, barak senti tristi, tamba sira prefere bene tenki iha zelu. No neve, mai betina ne se dauk iha. Wir können es ja leider nicht beeinflussen. Wir hätten gerne ein bisschen Kulisse. Infelizmente, ite la bel halo sasam barak. Ami hakarak senaru seluk no diak liu, ho zelu no loron. Zelu neve, ho loron neve makapas. Und Eis und Sonne, Eis, Schnee und Sonne, das ist optimal. Klube natasau ne tempo inverno ne hahuia tinan dihunatu sia rua nulu. No tinan tinan ema barak makakarak pratika divertimentu ne. Ita continuo notisia desportiva. Tribunal Administrativo de Esporto España suspende Angel Maria Vilar, russi cargo presidente Federação Futebol España, tamba caso corrupção. Tribunal Administrativo de Esporto España, o Federação Futebol España, hala suspensão contra Angel Maria Vilar durante tinanida, hori la envolve e atividade de organização desportivo, tamba desconfia comete e caso colusão, hala con osa no falsificação documentos. Além de Vilar, suspensão né Halomos Banyuan Mane Gorka, no membro executivo na rua, Rússia Federação Futebol Espanha, também comete caso no Behanesan. Mas bem, Vilar nega a lição hirak né, no retângulo na liberdade, lhe Rússia se lumulta, já foi detém durante Lourosan Rissinghat. Rússia caso no Behanesan comete, Vilar Mos renuncia Rússia no cargo no dar vice-presidente FIFA no UEFA. Angel Maria Vilar, nudar ex-jogador Atlético Bilbao, no ex-jogador Seleção Espanha. Assume cargo nudar presidente Federação Futebol Espanha durante Tina Ronulo Recencia, no atualmente cargo ne assume Rússia João Luiz Larea. Foi na Lais né, Vilar foi ameaça ao governo Catac, FIFA BL denuncia equipa nacional Espanha, Rússia Copa Mundial Tina Rinrua, San Luis Singualo, também intervém Estatuto Federação. Há foi em celebração férias, em atos de racing em Alemanha, realiza atividade desportiva, halaitaru, ho distância quilômetros sanulo, ho objetivo atuatum isim. E evento anual badala sanulo recensia, nebe realiza em cidade de Berlim, Alemanha, né? Participante sira se halai ho distância quilômetro sanulu, mas be cada quilômetro lima, participante sira se descansa iha cabana kik, nebe prepara husi comissão organizadora iha área florestal. Ja, okay. Dankeschön. Na, muss man auch klar, oder? Wenn ich nur mache.
Participante nebe envolve e evento na informa, evento ne nuda tradição nebe sira halo kada tinan. Eigentlich wegen der Gesellschaft und wegen der Gemeinschaft, ne? Und es ist eine nette Tradition. Ida ne kompanya di akida, ba komunidade. Ne hanesan tradisaun ida, atu emahotu hasurumalu iha ne. Ida ne hanesan buat fong ida, ba emanebe foin participa, maibe basira seluk, kadatinan sempre hasurumalu iha ne. No ami realiza ida ne, tambah tradisaun nebe furak tebes. Und auch über das Jahr, und es ist eigentlich eine nette Tradition. Deswegen macht man das. Und außerdem sind genau. Wir eine tolle Truppe. Genau. Und am besten läuft sie zum Rudel. Ja, das stimmt. Richtig. Tur komisaun organizadora iha tina noi, sira si realiza tang aktivitade ne badal ruanulu. 19 Jahre GBVL, übersetzt Gänsebraten Verdauungslauf. Eventune celebraona badar salun resensia, no iha tinang oin, ami se realizatan festa aniversario kikida, tambah ami niatinan badal ruanulu. Die wir jetzt zum 19. Mal machen, nächstes Jahr haben wir ein kleines Jubiläumsfest, machen wir es zum 20. Mal. Único husi eventune, durante descansa participante sira, se recompensa ho tua manas no dosi bolu, antes continua tan kilometro lima. Tuir dada susi komisan organizadora total ema atus rua ronulu mak partisipa iha koridane. Ida nemak notisia badisang ohing ita kontinua previsaun tempu balorong abangnya. Previsaun tempu ya Timor Leste. Dili bokau no suai udang temperatura ne belahanesan. Eu e cusi los palos no vi que mos uda hone temperatura ne belah nesan. Ia faler mera man fahi no ai leu mos uda hone temperatura ne belah nesan. Ia inaru no bob naru uda hone temperatura ne belah nesan ia faler tauru kalong na kuku hone temperatura tolu nulu. Ia nasan Portugal hanesan ia Lisboa Porto no Coimbra udan hone temperatura ne belhanesan. Ia nasan Indonesia nesan ia Jakarta kalong na kukung ia Bali no Kupang udan hone temperatura ne belhanesan. Previsaun tempu semana ida ne ia dini. Ia lorong abang no to tersa, ia lorong abang lorong sesta udan hone temperatura ne belhanesan tolu nulu resing rua. Ia bangko kalau hanga kuku hanya temperatura ruanulu resing walu, ia Kuala Lumpur, Singapura, Brunei, no Manila, udang hanya temperatura ne belah hanesan. Ia Australia hanesan ia Darwin, udang hanya temperatura tolunulu resing tolu. Ia Sydney no Melbourne kalau hang nakukung hone temperatura ne belahanesan ia pet lorong manas hone temperatura runu resing walu. Toba nede jurnal nasional badisang ohing ate a prosima.